Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш шкулӗнче сывлӑх кунӗ иртрӗ. Республикӑри спорт учрежденийӗсенче кун пек ӗҫ-пуҫ уйӑхра пӗрре пулать. Тӗплӗнрех Александр Осипов сюжетӗнче. Кун евӗр чаплӑ спорт керменӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта республикипе пӗрремӗш уҫӑлнӑ. Кунти бассейнсемпе вӑйӑ залӗсем халӗ те Чӑваш Енре чи чаплисен шутӗнче. Кӑҫал та пурлӑх никӗсӗ 8 миллион ытла тенкӗлӗх пуянланнӑ. Тӗрлӗ спорт тӗсне аталантараҫҫӗ кунта. Ҫитсенех бассейна кӗрсе куртӑмӑр. Ваттисем те, ҫамрӑксем те йышлӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрисем ӑсталӑхне туптаҫҫӗ, теприсем сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Шывра ишни эмелсӗр сипленме пулӑшать теҫҫӗ тренерсем. Пирӗн ӗнтӗ вӗсене нумайрах энерги парас килет, сывлӑх парас килет, тата та маларах лайӑхрах пултӑр тесе. Пӗчӗк ачасем илемлӗ гимнастика тунине курма уйрӑмах кӑмӑллӑ. Ашшӗ-амӑшӗ куҫ сиктермесӗр пӑхса ларать. Олимпик гимнастика центрӗ виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлет. Унӑн ертӳҫи Екатерина Алексеева пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗрлӗ енлӗ хатӗрленсе 120 гимнаст ӑсталӑхне туптать кунта. Халӗ виҫӗ-тӑваттӑри ачасем сывлӑха тӗреклетес тӗллевпе вӑй хураҫҫӗ. Вӗренекенсем хушшинче спорт мастерӗн кандидачӗсем те пур. Сӗтелҫи тенниспа кӑсӑкланакансене спорт шкулӗнче чӑн-чӑн фанатсем теҫҫӗ. Вӗсем хушшинче паллах ҫитӗннӗ ҫынсем. Нумайӑшӗ кунтах пӗрремӗш утӑмсем тунӑ. Паян вӗренекенсем аслисемпе пӗрле пулма питӗ кӑмӑллӑ. Арҫын ачасем кӗрешме питӗ вӗренесшӗн. Кӗрешӳ секцине хулари тӗрлӗ районтан Шупашкартан та питӗ йышлӑн килеҫҫӗ, тет Татьяна Кириллова тренер. Нумаях пулмасть кайса килтӗмӗр эпир Карккана, Канашский района. Пирӗн спортсменӗсем икӗ спортсмен чемпион пулса килчӗҫ. И виҫ ача, виҫ спортсмен приз илме тивӗҫрӗҫ. Бокс залӗнче «Ратник» ятлӑ ҫар патриочӗсен корпусне ҫӳрекенсем пухӑннӑ. Вӗсем кунта сакӑр ҫултан пуҫласа музаккара ҫитичченех пӗрле хутшӑнаҫҫӗ. Сывлӑх кунӗнче ачасем мӗн тума вӗреннине кӑтартаҫҫӗ. Ҫар спорчӗн вӑййисем нумай енлӗ пурне те алла илмелле тет хӑтаруҫӑсен корпус ертӳҫи Владимир Дряблов. Вылянӑ чух вӑй кӗрет, савӑннӑ чух сӑн кӗрет тенӗ ваттисем. Сывлӑха ӑспа пӗрле ачаран аталантарнине нимӗн те ҫитес ҫук. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Михаил Солин.